Šukar rat pakjav len dikh, četvrtok, 23 dakikja, kana sredine emisija phanlo baši odova so sa či putlina pe ki Republika Makedonija, ki Evropa, sar taj javerende kote so dživdinen o Roma. Znači, Eurorom tani akaja emisija kote so dikhena, pakjava kaj ki kera tumari sam ako 40 dži ko 45 dakikja, manušea save so akala fori avrijal tari Evropa avela amenge, numa kerela lafi baši Evropa taj političko, analitičko situacija phanli e Romenge sar ki sasti Makedonija, ko Balkani, agjaar taj ki sasti Evropa. Adava tano o rajo Jimmy Stojka, a pobuvleste ka kera le lafi palo tikno džingli, ačhoven amare programa, irana amen o lafi ja o intervju e rajoja Jimmy Stojka, kote so tano prezidenti ki Romani Lumjakiri Federacija. So konkretno ka kera le lafi, ačhoven dikhen amen. Irana amen ko studio palem, znači, sar so vakergjum tumenge, eratno amenge misafiri o Jimmy Stojka, lumjakoro prezidenti tari, isi le interesno te vakera pobuter organizacija, sar političko da parti, ka kera pobuvleste lafi bašo olea, adava si o rajo Jimmy Stojka, kote so avela taro Brooklyn tari Amerika, taro New York tari Amerika, hem ko aka momenti amenge ko Skype, hem direktno ki emisija ki Eurorom. Ma anglal šukar rat, amende si rat, tumende si dives. Rajo Stojka. Je, te aves bahtalo, sali muro phral. Aj t'an bahtale sa amare Rom pe intrego luma, special ande Europa, kon dikhen kadi programa, baht, zor, sascipe sa amare Romenge. Aj te aves vi tu bahtalo, sali, aj sako do Rom kon adjes dikhen kadi šukar programa. Saste zurale te aven. Agjaar. Tu so san misafiri ki asavki emisija Eurorom, kodo si so kere buči ando romano problemi ko pobuter umala. Si tu organizacija anavkerdi sar Romani Lumjakiri Federacija. Aj vaker amenge, mothov amenge, de vorba baš kaja organizacija, kana si fundirimi, kana počmingja te kerel buti, pal so kerela buti kaja organizacija, a kaja federacija tumari. Šaj apal palek cer andi vreme ke musaj te das kadi informacija amare manušenge te žanen, sa amare Rom, ke kadi programa so adjes žal angla kadala pasas but vakerimata, but vorbimata. Maj anglal kamav te žanen amare Rom, vi tumende, vi amende ande Europa, kon dikhel kadi programa, ke sam e Romani Federacija, katka andi New Yorka, sam e Romano Chamber of Commerce, kaj bošol kamara pe biznisura, aj sam e Romano Unio ando London, so katari krajaskinja si vorta registralime, ta inke kamav te phenav jekh nevo novosti amare manušenge, njevipe, ke kerdam vi ando ungro ando Budapest Romani partija. Torgjol ando ungro politikalno partija, kadal si, kadal štar elementura, kodo so hutjilen amare intrego romane strategiji khetane. Trubul te žanen amare Rom, amare manuš kodo ke but buti keras pe kado, aj me specially kaj organizalindem aj kidem kadal internacionalni federaciji khetane, sa kodole manušenca kas adjes buti keras. Pheno tumenge duj trin anav, žanena, perinuma kamav jekh samo palpale te žav andi buti, soj amaro drom, so kamas, sostar kidam ame, sostar ame kamas kado te keras, ke si te hatjaren e manuš, ke akani kaba njevi tehnika, njevi modernizacija, a si te hatjaren e manuš ke kodol politikalni manuš, kon adjes kamen te len pe romane butjanca, gataj pe kodo te reprezentalin amare Romen. O problemo kodoj ke palune 20-30 berš amare Rom, anda amare thema či line kodo so ekaver politikalni manuš, e purane politikalni manuš, či kateske manuš so šinadine. O problemo na feri kodo ke but šinadine aj cerradine, o problemo kodo ke khanči či pelas amare Romen. Palpale peline amare Rom ande bare problemura. Bare diskriminacija žal. Na feri kande jekh them pe intrego luma, no maj feder ande Evropa. Ame phenas kado ke globalno krizis sar globalno problema, sostar ke diskriminacija, čoripe, taj socijalne problemura, kado problemo pe intrego luma, aj maj feder amende ande Evropa. Anda kodo ame vazdam internacionalno amaro glaso, aj vi kodo tubuj te phenas ke njeve Rom, njeve jakenca, terne manuš politikalne dromesa, paš amare biznis. Ke sostar, ano ande kadi buti, ke amare elementalni butja, internacionalno parti, organizaciji, aj vi paše politikalno parto, tubuj njevi infrastruktura, njevo drom, njevo politikalno drom te kerel amare Romenge, aj vi amare ternimatonge te putras avri kodol vudara so but berš phandade. Anda kodo amen Motov, motov so mange te vakere, motov. Anda kodo amende sas kasavo gindo, mande sas kasavo gindo, 20 berš traji ande Amerika, po biznis si ma ba opral e 20 berš vi kodoleske, ando import, ando eksport, a inke paše vorbi bute themenca, bute Romenca, ande thema pinžarde sam. Ame avas anda lovaricko nacija, sar sako jekh anda peski nacija, anda lovara opral ame sam andal 200. Purani nacija, aj 200-300 berš palpale žal, intrego Evropa žanel ame, pinžarel ame. Vi njamura šindjon ame vi ando Balkano, ži katar o Balkano ži tele pe intregi Evropa, pe intrego luma. Na ferik ande kado si jekh buti, si vi jekh aver buti. Laše manuš šingeline anda amare vici avri, anda romane vici, but godjar Rom si pe intrego luma, numa problemo dikhas kodo, ke naj amare Rom organizalime, naj amare Rom kidine. But Rom vorbin pa bute butjande, numa konik či žanel o drom, katar te šaj cirdel socijalno tele čoripe, katar šaj ašaven tele problemura, sar te žas karin kadi buti. Sar te anas ande amare manušen po lašo drom, sar te avel laši integracija. Naj romane programura, ke gaže iskirin amare programura, a e gaže hutilen amaro vast. De 23 berš sovjaren amare Romen, aj šon ame andi školi, a ži adjes pa kodo vorbin ke o Rom tubuj te žal te sikjol. Adjes ame pale kodo phenas ke amare Rom tubuj pesko trajo ande penge vast te len, aj tubuj te vazdas romani ekonomija. Sostar, ke but laše politikalna godjar Rom aviline avri anda romani nacija. But godjar Rom si anda amare Rom, kon adjes kaver jakhenca dikhen vi politikalno, a vi po biznisno drom. Anda kodo ame, a inke maj federme, e palune 20 berš, so dikhav ke naj zurali reprezentacija ande amare Rom. Naj kasavo Rom kon zurales tordjol pal amare dume, aj solidaritatno, šaj tordjuvas pala varekasko dumo, aj šaj phenas kodo ke vot eta si akanik manuš, pala kaske dume šaj tordjuvas. Naj ame modelo, naj ame intelektualno kasave manuš, pala kasko dumo adjes šaj tordjilamas ži pe adjesutno djes. Numa, adjes avilas kodi vreme ke ame e Rom, kon či samas politikalna, kon či iskirindam či e knjižka, a či sikjuvas amaro trajo anda knjižki, si te šas amaro trajo ande amare vast, si te putras kodol vudara so nas inke puterdine, si te las ame politikalno pal amaro drom, anda kodo te keras amara nacijake, amara romana nacijake, normalno drom so tubuj ame 23 vaď 100 berš. Vaker mange, Rajo Stojka, vakergjan pobuter ake mukhem te šaj te prezentirine jekh ideja so isi tumen. Te prezentirine ando sa Roma sasti Evropa, te džanen so mangel tumari federacija, sar federacija, em akala štar elementora kote so kergjan. Politikani partija, ekonomsko, NGO sektori, hem bajraro romano centro so si tumen ko London. Sar tumen vakeren, savo drumo kamla pe te len o Roma te šaj te integrinen pe, te na oven socijalna problemija, ekonomski te bajraren, sar tumen, sar den godi, sar den zor te keren gova. Si tumen li način, čan, misal, primer, sar te keren odija buči. Si ame programo kaj bušol o Pre Rom programo, aj kado kamav te sikavav amare Romenge, po skurto. Numa o programo maj baroj, a žal pe intrego luma, numa ame anas les avri pe Evropa. Sostar tubuj ame kadi programa, ke kadi programa integracionalno, globalno biznisno politikalno programa i. Lesko elementarno, taj lesko mehanizmo, kodole programonca so si ame žal pe intrego Evropa. Znači, soj o programo? Si te las ame phuva ke butyanca, si te sikyaras amare Romen love te roden. Si te shinas tele socialno trayo katar e Rom, ke anda socialno trayo amare Rom nashtig nyevo trayo te torgyaren, nashtig nyevo trayo te nakhen, ke socialno trayo tsirdel palpale. Si ame amaro mehanizmo, sosa ame avas avri pe Evropa pe amare Rom. Ke ande sako yek them trubui kado mehanizmo te zhal kruyal ande Evropa, ai te bazdas, ai te shuchas ame khetane pe kado drom so si ame. Kadi programa so si, kadalesa shai vazdas romani ekonomia, shai anas amare manushen avri anda chorripe. So bi na sikyarel amare Romen posigo pe integratia, ke kadi si na evropaki programa, kadi si amerikako modelo. Kodo so vi e mai bare thema sar Nyamtso, sar Amerika, sar Norvegia, Shvedo, trito, shtarto, e barvale thema, e kapitalista thema, so line pordal o sigo ekonomio, pe kodo e manush te shai keren integralno, e manush te shai torgyon ande butyanca. Ke soi mai vazhno? Mai vazhno kodo amenge te sikyaras amare Romen, ai te vazdas amare Romen lengi ekonomia. Te na trubui po socialo te train, ai te na trubui te zhan amare Rom te len kodo so nai lengo. Te na peren ande problemura amare manush, te na peren ande baiura. Pe kodo si amaro programo te sikyaras le, sar te len pe phuva ke butyanca, sar te bararen pengo biznis. No kai kado trubui ame politikalno drom, ke amaro gindo kodoi, ke ame akanik kai si ame e trin internacionalno federatii, tai si ame pashe politikalno partia, zhal kado pe intrego romano umbrella, kidime anda efta thema 25 manushenca, sostar te kidas politikalno partia ando Brisel, ando Evropako parlamento. Pashe, sar ando Ungro so si ame politikalno partia, ande sako yek thema, sako yek dirzhavi tal ame hutildo khetanipe politikalno partia. Tan amare Rom ando parlamento, kana anen e krisi, e gazhe pa amende. Ke politikalno reprezentatia adjes zurales vazhnoi pe kodo te torgyuvas pal amare manushenge, pal amare Romenge dume. Sostar? Ke bari diskriminatia zhal. Stereotipik amare Rom avri ginadine. Chinen tele o socialo, chi dikhen pal amare Rom, kiden amendar amare shavoren, nai butulim amare khera, nai gazo, nai elektrika, nai trayo, nai maro, nai love. I mai bari socialno problema kadoi. Pe kado te ashavas tele kadal problemi, pe kadal trubun ame kadal shtar elementalna. Tai umbrella, so zhal akanik amaro programo so kidam ame efta themenca, 25 deputatonca, kai kidam ame akanik ande Evropa, kaver arati sas amare reprezentatia, ai vorta kamav te phenav, muro phral, ke vi tu kamas te bakhtiaras tu mashkar amende ke lan chiro sertifikatia amendar. Ja, ja, ja. Kamas te phenas tuke, phirav les sastes zurales, ke so mai but zhene sam, so mai zurales sam. Trubui ame media, trubui ame amaro glaso, trubun ame kodol manush, e godyar intelektualna manush, kasa shai torgyaras andi Evropa modelo opre. Te iran amen ko lafi keriba, vakeren kai si proekte so shai finansirel Evropakiri Unia. Te lengoro delo shai te den dosta pare, na trin o biznismenia. Isi romane programe, ama kamla pe amen te djana te la le, na agjar. Te shai te proektora te da te shai te la le. So vakere tu bashi koja, Vuči? Si ame but programura, si ame, mai feder si mai but po biznis, ai si mai but pe kodol sar te vazdas amare romani ekonomia opre. No me kade gindi ke musai avla ame te keras ek bari konferencia, te kidas amare elitnone biznisno manushen, ai te putras kadi vorba avri, ke anda but thema, bute Romen lashi idei si, lashe gindura si le. Eta akanik kakal umbrella program so kerdam, kai bushol Romano 25 umbrella, ande kadi programa andam ande ame, ande kadi umbrella, andam akanik but lashe programi ande, e vi amare programi kai si o Opre Rom program kai kerdam, but lashe programura ai lashe proiektura si ame ande. Proiektura so si, mai but phenav tuke 75 procentura, 80 procentura sa biznis. Biznis, sar te vazdas amare romani ekonomia opre, sar te anas amare manushen po trayo mai sig, sar te vazdas opre e biznisura, te sikyaras amare manushen sar love te keren, sar te shinas tele o socialno trayo, Ai sar te putras avri kadi buti. No me kodo gindi, ke but lashe biznismenura si maškar amende andi Evropa. Trubui te keras amari konferencia, talame amaro globalno kidipe, pe kodo, ai pe kado kerdam e romani kamara, o World Roma Chamber of Commerce, ke kadi kamara so si ame, o World Roma Chamber of Commerce, kado kamas paša amari umbrella programa te avel ande sako jekh them. Sostar, ke biznis amare themen trubui. Znači, kodol thema, kon mangen amenca ando kidipe te aven e efta uniovake thema. Mangas phuvake butjanca te las ame. Mangas o import export te vazdas. Mangas te keras kasave butja so ando Evropako Uniovo nai, ai vi pe lumako market šaj biknas. Feri primero phenav tumenge, anda phuvake butja, kaj si o ropai, anda sos o cukro keren. Si ame kaver butja, e semički, anda sos o ulej keren. Sosa šaj kiraven. Ja. Si ame e zverura, kaj bararen e grasten, e papinjan, e guruvnjan, kado si sa agricultures butja, so trubui ame, amen e Romen. Sostar, ke o Rom mai sik šaj žal te kerel pe phuv buti, sar te šos le pe kasave mašinki so či hatjaren, ke varekana e manuš kernas phuvake butjanca buti. O manuš anda phuv traji pe, o phuv del te han, te pel e manušen. Znači, ame sar adjes e maj but normalni bare mikrokampaniji kon si, e bare fabriki, kaj len pe agriculture butja, vi ame kodo anda amende karing amare Rom. But Rom nai sitjarde, žanas kado. Ke naštik bešaras le opre, ai te keras lenca kasavi buti, so o sitjardo gažo šaj kerel. Numa si ame kasave programura, si ame cine modelura, sosa ame e Rom šaj sitjaras le. No maj baro fakto soj, ke kana si ame ande sako jekh them amari programa, si amari politikalno reprezentacija, so trubui ame pala amari diržavi. Kote sam ando Evropako parlamento ando Brusel. Musai si te putras e vudara, te anas o budžet ande, anda amare thema. Ke e Romenge love, e Romenge integracija, o Evropako parlamento, o budžeto, kote ando Brusel. Kadalesa mangas te anas, te putras avri kodol vudara te aven ande thema, ande krizisna thema. Te aven kodol budžetura pe amare programura, ai pe kodol programura, so amare maj but phral, amare maj but politikalna manuš, anen amenge predlagalin. Kana sem ko akaja jekh ideja sar umbrella, kote so deputatora taro efta thema. Kana avena alusariba ando Evropako parlamenti. Šaj li te dejstvujnen akana ko aka momento te den, sar te funkcionirel Romani partija, te den piro zor o Roma te alusaren, te den po avazi baš akaja romani političko partija so mangen te keren tumen. Akana alusariba avena ando Evropa. Amari funkcija žal akani kade. Kodol efta thema kasa kidam ame, 25 manušenca, kadal si amare romane deputatora. Romane deputatora kon si modelo kon tordjon angla amare Rom, anda sako jekh them alondan trine štare manušen. Ko zakono si, Evropako zakono. Kana si amare romane deputatora, musai politikalno partiji te keras ande kadal thema, ande kadal diržavi, kaj so si efta Evropako Uniovo, ja, sa kadal thema. Musai te šas trine štare manušen, ai si te kidas signaturi, pe jekh manuš, pe jekh deputato po 20 000. Znači, te si štar, trubui te kidas 80.000. Si kasave thema kaj so e zakonura e krisa kaveraj. Si kaj so na po manuš votin, ai kidas signatura, si kaj so musai pe politikalno partija te kidas signaturi. Ke kadoj o zakono, ande sako jekh them kaver ando zakono. Primero phenav tumenge. Amende ando Ungro, akanik ando majo ke april 6-to žal parlamenteske elekcija, vi pe kodo kote sam akanik ke getome sam, ai ando majo 22-tonesko žal Evropako Unija i elekcija ando Ungro. Znači, amende ando Ungro zakono kodoj, ke musai 24 manuš te aven ando Evropako parlamento, anda katar amari politikalno partija, kote aba na pe manuš trubui te kidas signaturi, kote aba ame trubui te kidas 20 000 signaturi pe politikalno partiji. No si unji thema, eta sar primero Švedo. Ando Švedo či tu buči pe politikálno partija te kides, a či tu buči pe manuš te kides, musaj kaver politikálno partija sa te keres khetano drom, te šaj aves, te šaj des ande Evropako parlamento. Andi Slovenija aba kaver zakonoj. Andi Kroacija pale kaver zakonoj. Andi Holandija pale kaver zakonoj. Anda kodo ame akane ki umbrella lam ame pala kodo e 25 deputatonca, te šas amaro mehanizmo sar te keras buti, ke khetane sam, sam ando kidipe amare manušenca, aj amare deputatora si gata pe kodo te reprezentalin amare Romen, te sikaven amaro romano programo, aj te das ande kana tubuja, kana avla i vreme, te das ande ando Evropako parlamento, te šaj tordjaras romano frakciovo, ili te šaj keras romani politikálno partija. Kana siem koga, Savko, diso, šaj li ko akava 22 majo kana, taro Ungro dajek romano deputati te del andre ando Evropako parlamenti? Si li šajdi, si li šansa? Sar vakere, sar li situacija, šaj li vote te lel pe, sekcija, šaj li te keren pe? Te khuvel pe Rom deputati ko akava momento. No, amende akanik ando, čak džanes ke žal i elekcija ki vreme akanik, i vreme te getonas ame, ando Ungro žal akanik kado ži po april 6. Akanik kiden e signaturi amare manuš, amare Rom. Pandž bare politikálni partiji amende akanik ando Ungro, romane politikálni partiji, kon dine avri akanik pe elekcija, kon mangen te reprezentalin zurales e Romen, no phenav tuke čačimasa ke amende sar me dikhav, ke palune 6 šon, 8 šon, but butja geline tele maškar e romane partije. So dikhav o problemo kodo ke či birin po jekh te aven, či birin khetane te chutilen. So me phendem, ke o problemo dikhav ande kodo, kana naj zuralo kidipe. Kana či kiden pe ande jekh than but džene, ke ame Rom te avilamas kidine, te avilino zurano khetanipe ando kidipe, šaj kerdamas baro preso pe intrego Evropa. Numa problemo kodoj sar phendem tuke maj anglal ande muri vorba. But džene či kamen te tordjon ande pala varekasko dumo. Bare principalura žan. Kako či kerel buti kukolesa, kuko či kerel ekavresa buti. Aj kado zurales čoroj maškar amende, maškar e Rom, ke naj khetanipe, e Rom pe rig cirden. Taj vi e gaže pe kodoj e Romen pe dopaš te šinen, te cirden pe rig. Dikhav šansa, ke kaver drom ame naj, te na kidas ame, a te na tordjuvas politikálno opre e Rom, naj ame kaver šansa, ke 40 berš žuharas pe gaže, a 40 berš e gaže dijaren ame, aj hohaven ame pe kodo, ke parudjola, ke avla lašo trajo, ke e Rom avna anglune manuš sar amare themenge manuš, ke sa kodol zakonura avna pe amende sar pe lende, a naj dujtonenge inkren ame angluneske. Pe kado kerdam ame, kaj si amare 12 punktura, aj mangav te bišavav tuke, ke kerdam les vi romanes, aj vi inglišicka, eta sam pe romani šib. Ja. Mangav te bišavav tuke kotar ke vi tu aba maškar amende san, amaro aktivno manuš san, sar pa medija Romano Federacijake. Aj kamas kado te ulavas ke vi po Facebook kon kamel, šaj rakhel ame kote sam, lumaki Romani Federacija, po Facebook kon kamel te rodel ame, aj vi kote sim sar muro anav, Džemi Stojka, kote sim po Facebook, šaj rakhen, šaj roden ame, aj vi pa tute šaj roden ame, sa li te kamen, ke vi tu aba akanik amaro aktivno manuš san. Ame kodo pe tiri vorba so phenesas, phrala. Dikhav drom, dikhav bari šansa amare Romenge, tubuj te kidas ame, tubuj te avas karing jekh jekheste, tubuj te rodas ame, ke kaver drom amen naj. Laše e gaže pe kodo te žutin ame. Numa naj slobodo ame e Rom te mekas ame lenge, ande lenge vas, sar so mekline amare Rom 230 berš palpale. Ame Rom akanik si te las amaro trajo ande amare vas, aj si te keras ame buti pe kodo, ke soske programura si ame, soske prožektura si ame, soske trajoske butja mangas te vazdas, sosa kamas te žas anglal ando trajo, te putras avre e vudara amare ternimatonge, ke te na das ame gindo akanik, te na šas akado tele, i diskriminacija aba vi kade barej. Našen tar amare Roma anda thema, Musai te meken penge khera, ai našen tari anda ka aver thema, ande ka aver thema pača e Romen nai, eta vi anda Francuzo, vi anda Slovakia, vi anda Ungro, vazden pe, ai vazden pe, ai vazden pe e gaže. Musai amen Rom te torgjuvas khetane, ai te sikavas modelo e gaženge. Ke jo, vi ame manuš sam, vi ame šaj vazdas amare šere opre, vi ame intelektualni sam, vi maškar amende si zurales godjar sičarde manuš, advokatura, lawyer, krisinara, taj inke but, but, but sičarde buča so trubui. Ferik trubui te kidas ame. Agjaar, so si buči so ko akava agorutno vakti vrama but romane intelektualaco na mangen ko jekh thaneste te bešen, te keren diso, ko jekh khetane te keren konferencija. O gadže hovaven len za lovenge, našen, o romane intelektualcija na mangen jekh diso te keren konkretno. So si buči, soske amen non stop vakera ko akale emisie Eurorom, ko akava programo, non stop vakera kaj kamla pe te kheda amen ko jekh than, te kerel pe konferencija, te del pe so mangasa sar proiektora dži ko Evropako parlament, dži ko javera institucije, numa našti kheda amen ko jekh than. So si zor, so misline tu, so gandisare tu, so si zor so našti kheda amen ko jekh than o Rom te del sila, te šaj posilno sar te manga amare buča te završina len sar soj? Sali, muro, me kodo gidi ke maj baro problemo maškar amende, maškar e Romci. Te na žukaras njevipe katar e gaže, ame Rom te na kerasa pača maškar amende. Ke sar phendem, sakon o kraj kamel te kerel pe, ke si kadi vorba, romani vorba, but si e kraj, aj cerra e thema. No anda kadal kraj, kon si, aj kon čhiden pe gindo, ke kadal manuš varekana, kon sas anglal, politikalni manuš, but doša kerdine, aj anda kodo but rumundine amare manušenge. Vi uladine amare manušen pe rig, vi kerdiline bare problemura, aj vi geline bare principalna buča maškar e Rom. Ke dik, gažo soske te na avel sa jekh bešel tele, aj biri koalicija te keren jekh jekhesa. Aj birin po jekh drom te aven avri. O Rom varesostar phares avel avri, ke e Romeske ande leske genura, ande lenge genetikura andej, e manuš te phenel, me či kerav lesa buči, či kamav, me lesa či bešav tele, principalna aj honorna bučaj. Naj slobodo ame e Rom kade te das ame gindo, sostar? Ke kado, aj kadal buča, e romane buča, naj ferik amare buča, kado si pa amaro narodo, kado si vorba pa amari nacija, aj kodo Rom, aj kodo politikalno manuš ko mangel romane bučanca te lel pe. Kodo si te bešel tele e maj but e Romenca, aj si te lel laši koncepcija, ke o godjar sičol. O godjar Rom mindi kodo phenel, ašta dikhas so phenen vi e maj but Rom, ke ek šero naj mišto, aj kana si but šere, kote šaj alava vareso miščipe. Anda kodo ame manuš si te kidas ame, kana avel kodi vreme, si te bešas tele, aj si te šas laši koncepcija. Kodoles kas programoj, kodoles kas si proiektura, aj biri tele te šol pe mesaja, so si les, aj so si ande lesko vast. Me kodo gindi, kodole manušesa ame trubui tele te bešas, ke kodo manuš šaj sikavel njevo modelo. Kodo manuš šaj vazdel romane ekonomija, aj kodo manuš šaj žutil pa amare Romen. Numa pale kodo phenav, Sali. Jekh Rom, aj jekh čiriki kate milaj či kerla. Kate trubui ame e Rom te kidas ame khetane, aj te das ame gindo realno. Sar te keras, sar te šas tele, pala kodo proiektura, pala kodo programura so si ame. Ke pa sarigal šunas programura, pa sarigal šunas laše gindura. Numa o problemo kodoj, kana či sam kidine, kana či sam politikalno partija, ke adjes saba federaciji, taj sine organizaciji naj zurale, numa kana sam politikalno partija, šaj avas zurale, ke šaj das anda ande diržavi, šaj das anda ande parlamentura, aj kote aba šaj vazdas amare vast opre, aj šaj phenas dostaj, tume te šinen krisi pa amende kade, ke ame či sam kote. No pe kado trubui ame, e manuš te pindžaras opre ande jekh jekheste. Ande deputatura, ande amare sičarde Rom, ande intelektualna Rom, o lašipe, o lašo modelo, pa sa šaj keras khetane buči. Kana sam ko asavko tumari ideja sar Umbrella, 25 deputatora, sar političko partija, Isi la šanse te sukcesi te ovel la ando Evropako parlamenti, ando Roma, dali ka te lujkeren, ka den tu support o Rom? So gundisare tu, šaj lujkere, ka den tu li support o Rom akaja tumare prožektora kote so mangen te informirinen, te vazden jekh nivelo e Romen? So mislinde, andi Evropa mangen li asavke manušen kote so ka den narka, ili pak siem amen o gadže, del amen jekh nivelo, so vakera amen non stop odova, Evropaki Unija mukhela amenge dži ko jekh nivelo, e posle peravela amenge o buča. Sar dikhe tu, isi tumen li šanse sar Umbrella, sar 25 deputate ko akala efta tema soj tane ki Evropaki Unija te keren lačhipe baš o Roma andi Evropa? Me kodo phenav ke si ame šanso, aj musaj t'al ame šanso, ke našti das opre. Amen kaj aver drom naj feri kodo, te phagas kado drom, aj te das ande ando Evropako parlament ando Brusel. Ke musaj kasave Rom te bešen ando Brusel, zurale deputatura, kon gataj pe kodo te reprezentalin amare Romen, aj te tolmačin e Romenge vorbi, lengi dukh, lengo pharipe, lengo kino, kodo so amare Rom de 20, 30, 40 berš aji adjes so han. Han kino amare Rom pe vulici, mudarde, šinde, marde, musaj manuš t'aven laše, zurale, politikalna, elitna, moderni Rom, kon adjes sar deputatura, sar biznismenura, t'orgjon opral e manuš, aj t'orgjon anglal či kateske manuš, sar prezidentura, kon šaj džan ande ando Evropako parlamento te phagen o drom. Aj te vorbin e gadženca, aj te hatjaravas e gadženca kodo. Ke ame sam partner lenge pe kodo, t'avas te las lenge pa lenge zeja tele kadal problemura. Ame sam lenge partner pe kodo te žutinas le amare manušenca, amare Romenca, romano narodo, sar te vazdas, aj sar t'avas maj paše lenca. Ke von de 40 berš zumaven, aj čiden andi gor amare manušenca. Kasave Rom t'orgjonas anglal politikalno, kon naj biznismenura, kon train katar e gadženge vast, kon potindej lendar. Ke kadar Rom, kana len potinen, aj ašaven lengi potin, kadar Rom maj dur či našti nakhen, adjes biznismenura, politikalna elitna manuša, len ande pengo vast kadal butja, anda kodo kidam kadal 25 manušen aj šuttam romani Umbrella, ke kadi Umbrella mangas te bararas. Kadal 25 manuš kon si, kadal avna moderno akanik adjes e terne Romenge, amare narodonge, kodole manušenge kon kamen pal amari vurmi t'aven. Ke ame mangas o vudar te putras. Ke adjes te na kerasa kado, maj palal problemura aj pužno avna. No me dikhav šansa pe kodo, kadale deputatonca, aj inke manušenca kon kamen t'aven, ke naj musaj feri 25 t'aven. So maj but džene sam, so maj federi. Ke amenge tubuj preso te sikavas, modelo te sikavas andi Evropa, ke sam sikjarde Rom, či sam analfabeti, či sam kasave kon našti iskirin penge anava tele, vaj jekh telefono jekh numeri našti den, intelektualna Rom sam, džanas pe so godente, po trin, po štar šiba vorbinas. Vorbinas inglišicka, inke amare šiba, inke kaver vorbi, intelektualna Rom sam. Kasave deputatura adjes tubun, kon džanen te phenen avri vorba. Kon sako jekheske lenge vorbi birin te tolmačolin amare manušenge, aj gadženge. Avri birin te phenen kodo so si e Romengi dukh. Aj na te ašaven ame tele, aj te šon ame varekaj palpale, aj te phenen mišto džan tumenge te sikjon palpale, aj maren tele gadže, na. Musaj zurales te das ande ando sistemo, ando Evropako sistemo, kote t'avas, te tolmačolinas, aj te vazdas amaro glaso zurales. Da. Kana si panda sar agurutno pučiba dova kasi baši amaro dova, si tu but organizacije so keren buči, kobor ki Evropa, ki andi Ungarija, andi akala phuvja, ki ando Balkani kote so nastarena than, sar gandisare ko avutnipa. Sar kamla pe te džal pe i strategija romengi? So de, savo instrumenti kamla pe te lel pe, instrumenti so tribul te kerel pe te šaj te džal pe angle. Sar tu de vorba baš akava dikhiba, ko akava momento? Me kodo phenav ke amaro instrumento akanik taj elementarno instrumento kodoj, kadale 25 manušenca kon sam anda efta tema, maj anglal tubuj politikalno partije te šas ande efta državi. Kadal politikalni partie musaj registralime te aven amare deputatonca kon akanik prezidentaj amendar katari Romani Federacija. Sobina ande maškar amende akanik e Kroacija, ande e Slovenska, Slovenija, ande o Ungro, Švedo ande, Holandija, inke si duj trin thema kon ande, vapše amare phral buti keren amenca anda Ukraina, šaj phendemas vi bute ženenge anava, anda Rusija ande amenca manuš, tumendar anda Balkano ande amare manuš, but žene, but laše manuš, pativale laše manuš, godjar manuš. Aj me kodo phenav ke amaro elementarno, politikalno elementarno, i fundacija trubui maj anglal te keras kade. Ke si te das ande themenge diržavi. Si te keras politikalno partii registracii pe kodo te tordjuvas ando them te avas pindžarde. Kana si amare deputatura kon anglal akanik prezidenturaj, kadal manuš akanik elementarno len buti te keren. Dikhas soj o zakono ande sako jekh them, akol kade žas amare drome sa maj dur. Ame sam ando kontakto e 25 manušenca sako djes, amare deputatonca, me dav le informacija sako djes, ke čačimasa phenav tuke 6 časura raznica i maškar Evropa i maškar Amerika, no me sako djes detehara 4-engo mangav pativjo, okor detehara ušťav, e phralenca amare deputatonca ando kontakto sim po Skype, po telefono, sam e šereske manuš kon anglal tordjon akanik, kon generalno manuš amendar anda Serbija, amaro phral o Marko, te avel bahtalo, ov si akanik koordinatori pe kadal efta thema. Serbija inke naj ande ando Evropako kidipe, numa ame amari pativ karing leste ke pativalo Romi, šuttam les generalno te kidel te organizali amare efta diržavi. Paše amare ka aver phral anda Kroacija, o muro phral o Ibrahim, te al bahtalo, anda Slovenija amaro ka aver phral o Heris, taj e maj but šave anda maj but thema, anda Švedo o Artik, anda Ukraina amaro phral o Miroslav o Horvat, taj inke šaj phendemas but, but, but anava. Laše pativale deputatura, zurale Rom, politikalni manuš, pativale manuš godjar kon si po drom akanik. Kadale manušenca ame akanik keras buti, aj putras o drom akanik vorta o infrastruktura kodo so trubui amen. Trubui amare fundacija te keras maj anglal, aj pala kodo bararas amaro kher, aj žas maj dur andi buti sar so trubui. Agjaar. Kobor mislinea deka šaj te registrinen pe akala politikane partie ko ple thema? Ake ideja šaj sine but poodamna, i registracija kamla pe love zuraleste, finansisko akcija, zavisno taro thema o zakonija sar i, neli, o sekoj thema različno zakonija si len. Ko sik vakti adžikerea te registrinel pe adaja partija, pa te počminen pe više, ako na akala alusariba, aka elekcija so si ando parlamento, kola so si te oven taj o Roma kandidatora. Agjaar si ideja tumari, sar si ideja? Me kodo phenav, maj anglal trubui te keras politikalno partii so žal pala zakono, pala themende. Kana si amare politikalno partii, si te keras registracija ande thema, ke kana avel i elekcija, taj avel kodo djes, ke si te kidas signaturi, te žanen e gaže kodo ke e romane politikalno partie, ke musaj jekh anav te avel ame, so žal pe intreko Evropa. Jekh te anav sar umbrella so sam jekh, sa kodo kidipe trubui te avel akanik pe intrega Evropa. Kana sam e politikalno registralno partii ande amare diržavi, kotar žas ame avri pe elekcii, kotar žas avri normalno pe elekcija so trubui, si te dikhas anda thema amare diržavi sosa šaj žutin ame. Si te dikhas e zakonura, ke si kana po kempin, pe kampanjura, musaj love te den e thema, musaj e diržavi te žutin kodo. Peri si te žanas akanik pa kado lam buti te keras amare deputatonca, vorta adjes lam ame ande kadi buti, ke mangav te tradav lenge informacija, sako te dikhel ande pesko them, soj pa registracija o zakono pala them, so mekel o them. Kade te das ande ando sistemo, no kana tordjon e politikalno partii, šas ame pe registracija, pe elekcija. Den avri amare manuš, kiden kodol signaturi so trubun, ke me kade gindi, te si efta thema. Aj te sam e 25 deputatura, te trubuja te kidas ek dopaš miliovo signatura. Aba kodole dopaš miliovosa ame šaj das ande ando Evropako parlamento, aj šaj tordjaras romano frakciovo. Pa, ja, ja. Okej. Ov sasto, av sasto sar so sena ma tusa intervju ko Eurorom, akaja si jekhutni romani emisija savi so džal ko satelito avrijal, te vakerel, save so si jekh taro maj dikhle, realno maj dikhle programo andi Roma, asavko programo Roma andi Evropa naj. Samo si asavko Eurorom, taj i televizija Šutelsat, ando satelito so džal, sar taj palo internet, save so dikhena amen em den dosta komentarija ando Facebook. Av sasto, rajo Džemi Stojka, so sian sine misafiri ki eratutni emisija taro Eurorom, pakjava kaj akala ideja em šanse ka ovel tumen, em ka kera lafi ko duj, ko trito, ko torko intervju, kote so ka ovel tumen sukcesi, neli? Šaj ka ovel tumen deputatija anda ko Evropako parlamenti, pa tegani te kera diskusija palo odova. Phrala, me na isarav tuke zurales kadi intervjuvo so avilas karing mande, zurales bari patjiv si mange karing tumende, aj vi amendar katar amari Romani Federacija karing tumende, aj vi karing amare manuš kon dikhen vi pa satelito, vi po Facebook, vi pa maj but kanalura so žal, ke sar phendem ande muri vorba, trubui ame romano glaso, trubui ame romani medija, ande amare programi but bučaj so trubui te vazdas so inkenas. Ke kado amara njeva generacija ke adjes programi e romani šib, amari romani kultura, amare romane ansamblura, e krisi, e romani krisi. Paša amare romane zakonura, sar amari romani medija, bi kadalesko o Rom našti ka trai, musaj kado te avel. Me kodo phenav ke ande kadi buči, ame šaj na isinas tumenge, ke san, ame das tume dumo, das tume suporto, na feri ka kanik, dži pon ame sam, aj amaro narodo, amare Rom si, musaj te suportolinas tumen, kodole manušen, kon anen i vorba i romani. Anda kodo ame sam pala tumare duma, zurales loša ke sam pe kodo, ke si laše romane programi, si radiovo, si televizija, si gazeti, aj žal i romani vorba pe intrego luma. Kade šaj ašel amare romani kultura taj amaro romano šib? Kade šaj ašel andi luma? Anda kodo phenav, phrala, me na isarav tuke zurales anda kado intervju, kaj šaj vorbindam ame adjes avri pa amare planura, pa amare buča, pa biznis, pa politikalno drom, ke si te žanen amare Rom so avel, so njevipe, ke si drom, si šansa pe kodo, te torgjuvas opre ande paša lenge zeja. Ke pale kodo phenav, ame sam anda Rom, ame sam kodol kon kamas te torgjuvas opre, te reprezentalinas amare manušen, na ferik anda, na anda lov, maj feder anda kodo, anda amaro ilo, ke kado amen trubui. Paše kodo so trubuja te keras, katare diržave, katare buča. Aj kodo so phirel pe karing amare manuš, amaro narodo, ame zumavas te keras, zumavas te das. Numa pale kodo phenav, te hučilas akhetane, but buča šaj keras. Numa te na hučilas akhetane, aj te mekas ate barone buča, žala maj dur, aj čhavla maj feder. No me dikhav sa jekh šansa pe kodo, ke si maškar amende but laše inteligentna Rom, pe katjeste te torgjuvas, te šas ame khetane, tal jekh baro kidipe, aj tal jekh baro preso pe intrego Evropa, te vazdas amaro glaso, aj te das anda Evropako parlamento, so šoha anas Rom, aj deputato, te vazdel pesko vast opre politikalno partijasa ili romana frakcijasa, te torgjol opre, aj te reprezentali amare Romen. O me pe kado kodo phenav, tan bahtale amare Rom, tal bahtali tiri programa, muro phral, tumenge loš, voja bukurija te del tume o Del, aj sa amare intregone Romenge, aj amenge kon šuttam ame pe kado pharo drom. Te del o Del te žal avri amare buči, zorasa, baksasa, maj laše modosa. Agja, av sasto, rajo Džemi Stojka. Znači, o rajo Džemi Stojka taro New York, tari Amerika, direktno ko Skype ke o Eurorom, kote so injam e leja lafi keriba phanlo odova so sa čiputila pe Romenca tari Evropa, ov tano ungarsko Rom, savo so gelo te pouter taro 30 dži 40 berš dživdinela ki Amerika ko New York, numa ake na bistrela ki Evropaki Unija, te mangela zor te del te šaj te barerel o romano problemi, o aktivnostija ko, neli, ki Evropa ko avutnine kobor, te vakerel pe agjaar, berša. Akava sine sa so dikhlem taro Eurorom, ačhoven amare programaja, sabota, reprizno izdanje taro 18 ari. Dikhlen Eurorom, dži dikhibe.